časni oci, braći i sestre, pomaže Bog. Dobrodošli na 11. dane Protavasi. Protavasa Vasilije Živković rođen je u Pančevu 31. januara 1819. godine i gotovo ceo svoj 70-godišnji život proveo u tada graničarskoj varoši Pančevu. Ovde se rodio, ovde učio osnovnu školu, ovde je provodio svoje raspuste kao karlovački i segedinski gimnazijalac, zatim kao peštanski i požunski pravnik i vršački bogoslov. Ovde se oženio, ovde je postavljan za paroha, a vladika Kingelac ovde ga je po želji i molbi opštine Pančevo postavio za protu 1868. godine. Ovde je izrodio decu i ostao udovac, ovde voleo i tugovao za nedostižnom lenkom, ovde je umro i ovde sahranjen 1891. godine. I danas ovde žive sećanje na njega. Protavasa je bio i preteča srpskog romantizma i jedan od njegovih najznačajnijih predstavnika, a bio je pravo čudo, kako kažu, od skromnosti. Na proslavi 100-godišnjice njegovog rođenja Miloš Crnjanski nije mogao da ne prozbori o skromnosti Protavase. Nisu uspeli da ga dovoljno proslave, nisu ga pokovale veleprohvale sa svih strana, ni pisma prijatelja, ni pozivi i ponude redakcija. Završio je život bez najmanje želje za slavom. Prote je napisao 70-ak pesama, od kojih skoro polovina nije ni štampana. Ne samo da mu poezija nije bila u životu glavno zanimanje, nego svoje pesme nije smatrao ni uspelim. Pa ipak, možda ni jedan od srpskih pesnika, velikih i malih, nije bio tako i toliko pevan od naroda. Dugo se mislilo da su niči krine beli, rado ide Srbin u vojnike, orao klikće sa visine, pesme koje je ispevao narod. Međutim, autor ovih stihova je sveštenik pančevački Vasa Živković. A 1857. napisao je čuvenu pesmu Moji jadi, koja počinje poznatim stihovima Ah, kad tebe ljubit ne smem. Pošto je živeo u Pančevu, u gradu u kojem od 1838. postoji pevačko, a 1844. je postojalo pozorišno društvo, jedno od prvih kod Srba uopšte, mnogi njegovi stihovi nastali su za potrebe pozorišta u Pančevu i Beogradu. 60. i 70. godina pretprošlog veka, ne kao pesnik, već kao građanin, Protavasa ide u korak sa narodnim pokretom Svetozara Miletića. Upravo zaslugom Protavase nastala je narodna himna vojvođanskih Srba, kada je 1870. Svetozar Miletić trebalo da krenu u zatvor u Bac. Vasa Živković je napisao Miletićevu pesmu, poznatu u narodu po prvom stihu, orao klikće sa visine. Note je dodao horovođa Pančevačkog srpskog crkvenog pevačkog društva Nikola Đurković, a hor iz Pančeva je prvi put izveo 29. avgusta 1870. godine pod Miletićevim prozorom u Novom Sadu, bodreći ga da ne posustane u zatvoru i vrati se, a onda nastavi da se bori za prava Srba. Napisao je Prota i himne znamenitim Srbima, Josipu Rajačiću, Simi Milutinoviću, Jevremu Obrenoviću, Savi Tekeliji, veličao je Božda Karađorđa i srpske hajduke. Ne mareći za slavu, kao što smo rekli, pesnik, čije su pesme još za njegova života postala slavne, nije doživeo da ih vidi sabrane u knjizi. Braći Jovanović, poznati pančevački izdavači tog vremena, svedočili su Ilarionu Ruvarcu da su Protu, povodom proslave njegovog 70. rođendana, preklinjali da sakupi pesme kako bi mu oni izdali knjigu, ali Živković je to odbio. Tek je 1907. godine naš Pančevac, Milan Ćurčin, izdao pesme Vase Živkovića. Sve do 1990. godine to je bilo jedino izdanje pesama slavnog Pančevca. Smatra se da protivne najbolje stihove dugujemo njegovoj neizmernoj privrženosti tada ugroženom srpstvu s one strane Dunava, ali i neostvarenoj ljubavi prema dvema pančevačkim damama koje su nosile isto ime, Jelena s nadimkom Lenka. Osim obaveza prema svojim parohijanima, Živković je predavao srpski jezik u Višoj Relki u Pančevu, a među njegovim učenicima bili su Mihajlo Pupin i Uroš Predić. Kada su pančevačke gradske vlasti 1886. odlučili da obeleže 40 godina svešteničkog rada Protavase, on je to energično odbio.
Pristao je jedino na navaljivanje Pančevaca da ga portretiše njegov bivši đak Uroš Pretić, pančevački poeta u mantiji, Protavasa. Umro je 25. jula 1891. godine. Prvi iza kovčega išao je čuveni Ilarion Ruvarac, sveštenik, akademik, srpski istoričar. Želeći da očuvaju sećanje na svog slavnog sugrađanina, kasnije generacije Pančevaca su odlučile da jedna osnovna škola i jedna ulica nosi ime pesnika i prote Vase Živkovića, a od 2001. godine u portu njegove crkve u organizaciji Srpske pravoslavne crkvene opštine Pančevo i Pančevačkog srpskog crkvenog pevačkog društva održavaju se Dani Protavase. Braćo i sestre, dobrodošli na drugo veče 11. Dana Protavase. Pozdravite Pančevačko srpsko crkveno pevačko društvo, dirigent magistar Vera Carina.